tragedy. I try not to lose what's left of me, but it's gone. Yeah, but we carry on, 'cause we are fine. Otsustasin jõulupäeval siiski teha väikse ringi. Mõtlesin, et teeks 2-3 päevase sihukese tripi, mingi 300 kilomeetrit ja Perti lähedal asudes huvitasse kohtadesse, mis ma kiiresti Google'i pealt leidsin. Istusin oma pisikesse ajutisse Fordi, tegin mingisuguse küüleri ise ja esimene sihtpunkt on mul täna mingisugune reservuaar ja tamm. Pole küll teab mis hiiglas, aga tundub, et midagi ta on. Tegu siis Mundaringi tammiga. Oh kurat, värav on kinni. Värav suletakse kell 6, aga õnneks näeb ka siit äärest natukene seda ja teist. Oleks ka hea linnavaade on pärast mul plaanis minna ühte kontserti. Siis saan selle vaatega loodetavasti kätte ja õhtust on päikese loojanu käes. Aga tammi taga siis Pais, väike järv. Ja kujutan ette, et see on osaliselt siis selleks, et elektrit toota pärisetele küladele ja väikestele linnadele. Põhimõtteliselt Perti ääres kaugel ei ole. Ja siin on neid nii-öelda küngaste mägede vahel on neid tammi teisigi. Kängupoiss, mis teed siin? Noh, kängupoiss. Vaesed kängurud näevad välja nii abitud, kui nad maast midagi söövad, sellepärast et nagu siin üks näha on minu selja taga, ma loodan, see sama tüüp seal, siis selleks, et maast midagi kätte saada, selleks peab ta päris madalale kummardama. Pisikene kängurupoiss. Teisel pool olemegi. Siin on päris tore park ja mingid roosiaiad ja grillimine ja laste mänguväljak. See on päris tore koht, kuhu tulla. Iseenesest, kui ma siin elaksin ja pere või siis esialgu girlfriend ja sõbrad oleksid, siis siia täitsa tasuks tulla grillima ja chillima. Vaade on kindlasti ilus. Päike hakkab juba looja minema, aga loodame, et midagi on näha. Muidu oleks autoga siia välja saanud, aga millegi pärast pannakse kõik väravad kell 6 lukku siin mail. Päikeseloojang on ju 7:30. Aga noh, miks neil see asi siin niimoodi ei ole, et varavoodi, nii see rikkusmajja toodi või mis iganes. Siinpool on ka väike vaateplatvorm. Äravast kaugemale ikkagi ei saa. Otseselt näeb ehk linna, aga tundub, et linna siit ei näe. Tamm lihtsalt teiselt poolt. Lihtsalt teiselt poolt ja samamoodi see samune reservuaar, veehoidla.
aga tuleb tagasi rutata, sellepärast et muidu jään päikeseloojangu ajaks hiljaks. Päikeseloojang on juba 18 minuti pärast. Mis ma veel näidata tahtsin, oli, et gaasigrillid igal pool parkides, vahel ka keset ei kuskilt metsa sees, on tõelised gaasigrillid. Gaasipõll on all, plaat läheb üleval soojaks ja teha tuleb muud kui keerata siin olevat nuppu, see must nupp, ja siis taimeriga gaasigrill käib ja teed süüa. Ja see ongi tänu sellele, et kuna siin on päris tuleohtlik enamus aastast, suur osa, siis riik on võtnud käsile, võtnud ette ja teinud ära need gaasigrillid selle asemel, et tegeleda enda tuleväljadega kogu aeg. Nutikas mõte. Päike on küll juba loojas, jäin hiljaks. 10-20 minutit, natuke alla 20 minutit jäin hiljaks. Aga pole hullu, sest siin, mis ta siis on, Red Hilli amfiteatris või kontserdihallis ei ole mitte ainult ilus päikeseloojang, vaid siin on ka hea vaade linnatuledele. Ehk siis kohe iga hetk saame teada, kuidas Perth paistab öisel ajal, pimedal ajal ülevalt mäe otsast. See justkui oleks Los Angelesi vaatamine Beverly Hillsist või Hollywoodi sealt märgi otsast, umbes sama peaks nagu olema. Et kui Austraaliat ja USA't võrrelda, siis mul on alati tundunud, et justkui nagu Perth ongi Austraalia oma Los Angeles, nagu Sydney oleks justkui Austraalia enda New York ja siis vastavalt Canberra on Washington ja nii edasi. Aga ilus kuma on juba taevas, ilus roosa lillakas kuma. Otsime kõige kõrgema koha ja proovime väikest pikniku teha. Ehkki vist väga ei ole siit näha, aga päris äge vaade linna peale. Ilmselt sealt Oovist seest, mis äravatega oleks veel parem, sest et mets on eest ära lõigatud ja punkt on pisut kõrgem. Aga ka siin ei ole vaatel häda. See on jällegi üle valgustatud, kui ma siit sisse zoomin. See koht enam-vähem on nende puude kõrval siin. Et ühesõnaga, ma ei tea, kas mingit linnapiiri siit näha on. Aga ütleme nii, et täitsa tore koht. Paneme teise kaameraga tööle korra. Nii see nädal mul möödus, kahjuks töölt pole ühtegi filmi, kuna olime kolmekesti ja kiire, aga istusin seal, siis sõin oma õhtusööki. Tegin omale salati avokaadodest, ubadest, tomatist ja muust heast ja filmisin seda timelapsi. Kahjuks vist ei jäänud selle timelapsi pealt hästi peale midagi. Aga päris äge vaade on, peaks ütlema. Et päris äge vaade on. On siis sellise tegevuse jaoks läheks vaja muidugi paremat aparaati. Aga kahjuks ei ole inimese silmale vastavat
aparaati käepärast, millega seda jäädvustada. Aga ütleme nii, et tegelik vaatepilt on hoopis midagi muud, kui teie siit näete kahjuks. Või minu jaoks õnneks, teiste vaatajate jaoks kahjuks. Teiselt poolt tõuseb suur kuu. Mina olen oma õhtusöögi lõpetanud ja otsin omale laagripaiga. No nii, lugu järgmine. Mingi hetk hakkas mu autoadapter piiksuma. Väike punane tuli, kus on 3 teksti ja üks on see, et ülekuumenemine, üks on lühiseoht ja 3. on akutühi, ehk siis annab märku ka autoaku liiga madal on. Okei, lülitasin selle välja, kui tuli põlema jäi, hoiatus tuli, et autoaku on liiga lühike ja liiga tühi. Ja ma sõidan edasi. Kuskil rahvuspargis müdistasin. Kuidagi tuleteid kahtlaselt tuhmiks ja kõik jutud. Samas oli ka siuke undamise ajal. Tasapisi hakkas meenuma, et mul Audil oli ka ju alternaator, generaator veits katki, tegi sama sarnast häält. Lõpuks, kui ühe peatuse tegin, hakkas mootor välja surema. Panin aga gaasi põhja siis ja keerasin ümber ja Perti poole ajama. 10 kilti vist sain sõidetud ja siis oli asi täitsa kutu. Sõitsin veel viimased kilomeetrid peaaegu ilma tuledeta ja nii lähedale kui sain. Tund aega Pertini sõita. Magan autos, eks homme hommikul paistab, kus leian siit kohaliku farmeri, kellel on laadijat või kes annab mulle natuke aega särtsu akule, et saan Perti välja sõita. Mis seal ikka? Elu on seiklus. Tolle päeva seiklus lõppes siis sellega, et hommikul ärkasin rahulikult üles maantee ääres, sõin oma hommikusööki, oma võileibasid ja puuvilju ja siis minu taga pidas kinni üks itaallane, kes küsis, kas ma vajan abi. Ütlesin, et jah, mul aku kutu. Selle peale ta sõitis tagasi oma villasse, tõi jumpstarteri. See on siuke masin, millega siis paned klemmid peale ja saad nii-öelda särtsu anda akule, et ta tööle hakkab. Ja siis lubas minuga linna välja sõita autoasjade poodi. Ja siis pidi mulle särtsu andma enne poodi jõudmist 3 korda. Seal ostsin endale 20% soodustus oli poes, ostsin endale selle jumpstarteri ja akulaadija ja hiljem ka tööriistakomplekti. Ning sain koju sedasi, et andsin veel särtsu akule 2 korda, sest voori taga suri auto jälle välja. Ja selline too nädal oli. Laadisin 2 päeva akut ja järgmine nädal võis alata. Järgmises osas käin postkontoris, sulistan rannavees, näitan õhku lennanud tehast ja sõidan päikseloojangus koju.